Jujur deh, siapa yang kalau naik pesawat goyang dikit langsung overthinking, pesawatnya bakal jatuh kayak batu. Tenang dulu, fisikanya tuh simple. Lihat kertas ini, kalau ditiup atasnya dia malah naik bukan turun. Ini prinsip Bernoulli. Udara ngebut ke atas kertas bikin tekanannya jadi rendah. Udara santai dari bawah, tekanannya lebih tinggi dan nendang ke atas. Sayap pesawat dirancang persis kayak gini. Bayangin, dengan kecepatan 700 km per jam, gaya angkatnya itu kuat banget. Turbulensi itu cuman kayak mobil lewat jalan berlubang. Jadi selama sayapnya nggak copot, fisika bakal ngejamin lo tetap terbang aman. Itulah alasannya